Det siger som vi med regissør Ragten. Børn hjemme med sit damani på det. Ishi. Nu er nok. Bitte jamme jeg sin nikken. Umra. Antonita, Lena. Kom mange andre. Bönni ég mörg dagan að nýpun. Bíða bæs að grænni að dundi að gusíma. Tjóðist síðan að hlæssi hlut. Det er godt, at man bliver stoppet.